Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. 24 plus organization, ASDC, APHLC, JACAS, CCU, HTL, KSA, KNCA, patir piponsi sit-in demonstration mei kangnipon. Nilip ahavar Chokihola Indoor Stadium along song throksi chingrumpet pen kedamtang hele ke-ot asong atum pen sorkar angbong monsam alamdon kachetok along isi hini kechokche mate khei aphan akesung kedokok ajoine lahai paprai serak nangji pura niphai 22 arni tame rat ameipi ingniponlo. Labangso amei along mei kacharipon abang Sunil Tokbi ahin pensi mei chariponlo. Laso amei along kachetongdun 24 plus asong convenor Litson Rongphar, ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, HTL meiphu Saising Rongpi, CCU meiphu Robindro Rongpi, KSA meiphu Samson Timung, JACAS convenor Khorsing Teron lapen ongdung kadokave bang 200 sosi laso amei along chetongdun. Pini ilitum chesong chelangpet pen dak la itum song dhorom party chibu pepli pen kachingrum kachetonai kenangsot pu pen kachingrum ma pini labangso achatai along kachetong labang ke jatsemet pet kedamtang labangso MoS 2021 mate halabangso ajahak a-clause kaheno dokok halabangso clause mai kroikre halabang itum khei aphan kana hok kethedung haladak kedokok kachechar dak ajoine si halabang kroi thekthe pu isi kachepachini. Lapen anuthu abang ke non Karbi akhei along itum lang nang pulote jatsemet pet itum halabang labangso MoS 2021 le kaheno chot kali. Karbi akhei along ke penang sonsuri akesung sonsuri akaheno ason mainum nangkevirji angthektheklong longle phelang alam kepen chenglok dak sakuri keklem pen chenglok methang kachorengji abang non kesung klung halabangso angthek bangson Karbi Anglong along itum theklong. Karbi akhei mane Karbi atum bangson abang dak abang minority abang nangcheplang tanglo. Si jatsemet pet non apor mai Karbi Anglong kacharibom atum abang ke non abang ke CM Tuliram Ronghang kehai, MP kehai atum, MLA kehai atum, alanglitum Karbi lo tame. Alanglitum Karbi puvoiphit seme alanglitum aphan ke bang state government lapen central government amethang pocket kachetaptap akeng kekoktang si alanglitum ke klem un-e lapen jata cheklem thekthelo. Lasi non apor jatsemet pet abang ke non Karbi akhei atum non jongsi chepajok vanji lapen Karbi akhei atum jongsi clause 2.3 pen chenglok, MoS pen chenglok, Karbi Hemprek kehang pen chenglok sonsuri akesung pen jongsi chepajokji pulote non apor jatsemet pet pen chetopet chelangpet pen Karbi tangte Karbi song dhorom chibu pepin pen party chibu pepin pen non apor mai kacheto kachingrum kachelang nai kenangsot pulo tangte kali pulo tangte ilitum Karbi akhei nangkevirji ke lake ilitum apor nangne la non ta itum nangkevirji angdeng theklong lapen non apor abang ke kachingrum lapen Karbi pu achatai lapen Inglong aso pu achatai along kapangtang kangtungte kacheto kangtungte kapathe kangtungte methang jongjong ale chepathe vong keklem atum aphan abang ke rong rup nangkelu dolong ta maithai kedo along ta rong rup kedam alanglitum arju nangkokpo. Kopi apotsi ilitum kachingrum Karbi pu along pathe ingtungte apotsi nanglitum methang jongjong chepathe vong ma pu ke. Lasi jatsemet pet non abang pini itum labangso kachesong abang ke Karbi akhei along akesung do-an labangso MoS 2021 aputhak along jatsemet pet kaheno kethedunglo lapen kaprek abang ta itum penang labangso kachesong langthun abang lapusi dengpon ik bomji lapen labangso along abang ke non abang jatsemet pet Karbi pu ladak abang ke itum song party dhorom chibu pepin pen Karbi tangte Karbi lapen Inglong aso pu chelangpet pen non jatsemet pet kachesong nangji apor nangletanglo lapen non jongsi chesongsi pulo itum nangkevir ke lake itum derdelo si jatsemet pet non abang kacheto nai kenangsot lapen komatma Karbi akhei along Inglong aso achatai along Karbi akhei labangso achatai along kachingrum kangtungte mane kachingrum achatai along kevang kangtungte atum ke alanglitum ke Karbi alanglitum abang ke anti Karbi mate khei ahotur lapen khei kapavirji abidi si alanglitum keklem si alanglitum ke itum pangthek nangji lapen non abang ke itum kacheto nai kenangsot lahelo. Bithung Rengthama constituency arlo Kolonga along longle patta, pe kar-om lapen chotun chodang ahormu keronpon. Opposition alam ke lam jongjonglo, lasonsi 92 adon arat BJP along chepa-okdun. Labangso amei along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey MP, Dorsing Ronghang MLA, Lunsing Teron EM, Chandra Chetri MAC sitame chetongdun. Prekjam asong pen che-osi BJP along 92 adon ahemtun atum chepa-okdun rinti. MP Horen Sing Bey pen lamjaipon ke vo bengtong puta pajirmi damsi Kolonga along ta vo bengtong asonthot do puta pajirmipon. Lapen J I Kathar ta tarik 14 arni seminar dodet pen aphi ingsamrilo lapen ade angtur avepinlo, lasi APHLC aparty ke rat aphan kamanghu abidi loksi klem ajok ingsamrilo. Lapen non kevangji third wave corona ta vangdaprangpo, lasi vaccine chepi nangji. Lapen puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei along lamthe kejaipon ke Rongkhang Reserve, Bithung Reserve arlo kedo atum aphan akejoi pen longle patta, ration card ronponpo. don doni atum, lapen ke rong sirnam atum, hadak ration card kelongle dolang. Hala ration card kelongle atum aphan tame pini phelap bomlo kelongle anta, pini kaphelap tang atum dak do. Halatum aphan dak kejoi pen ration card pini lo ron ponpo pusi nangtum aphan bai dak klak sa pen pachinilo don bang atum. Don bang atum. Pini akaprek kaprek political party atum, Team Karbi Anglong atum aphan, BJP atum aphan, penang nangkasorsa dolo don bang atum. Ke Bengtong pu avo do di. Bengtong, vo Bengtong pu pu hai. Ase lepi. Ase kethe ateng ke avo ta avo har thek sose ma pu ne ne. Neli mathalo avo theklongle lang ko, Bethali atheklo ke. So avo kangreng la chek aphan neli ri-et theklongle. Avo the uji pusi kethi mati neli. Ase lepi. So Bengtong kangreng. Nini nithom pu arleng bom arleng bom arnisi theklong lok. Avo keji so ya. 100 gram ta ave avo he. 50 gram ta si diro, jiso vera abengtong avo. Ase kele o. Si jiso vera neli laphan si kamang o avo the ujibon pusi harmu ta phalem lo. Bethali ta neli chihin lo. So avo ke ap pen a-ok kechoi pu. Ha pi thek lo lo avo ta harmu thek si do. Song thakthak si dak kolong amlong ta. Lo kacharli asong along asong japo inut banghini kachekrong atum do. Social media along tenglo Bengtong kangreng ason he ase lepi. Lang nanglitum chinilo dak kolong ahavar arat angse lo poi di Bengtong mo mama. Lasi neli puji abangke. Badu politics alam along ke alangli ingvuidundedet nangji. Ako politics alongsi klemthupo pulote KSA pu asong pen aning kehang pen resignation chipisi politician man nangji. Non abang neli theklong ke politician pu ta pu ne, student leader pu ta pu nono. Api alo chinine lang. Kolobang ne ho. Lo kacharli asong, asong japo tong il poma, tin poma. Politics apathu asong japo tong tin poma. Ne thekthe lang. Lason ne thekthe atum aphan, lason a-stand clear kali atum abangphu aphan ke ilitum rat atum chiki dorji ma? Chiki dorde don atum. Rat atum ta chiki ingtungte. Ako chiki ta nangne. Neliphan jong asong japo atum nungjel ka. Rat kesung ahut nangkarjapdun abangphu lo ma lahai atum. Kali lockdown ahut, corona ahut kevang ahut, nana tong kelut klip lo de. Hem pen chon longle, kulat dam longle, kulat ingpu longle apot. Hemprek apharman karjap. Lo kacharli asomar atum aphan karjap pu kachekrong asong japo inut banghini atum do. Bithung Rengthama lo lapen especially dak Kolonga Molom tame inut banghini do, neli kachini ateng. Lasi neli puji ke lahelo. Isi atemo solo. Neli jongjong. Temo ta kali lake neli kepho. LP school charli bom ahut class 3, class 4 kele ahut an ke neli ta Bethali cho-ap thektanglo. Emethang ta inghin ache chothupo, Bethali chosoi. Bethali hinpo, teplong alongsi inghan nampo, harmu phalemji, teplong inghan ke hadik si tengkata. Lapen a-target ta konama nangli ke-ap keparoji, hadak tame roadblock titi.